Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añára bejja Rohingya báiyain, bóinain? Gom asó bóli acá gorí, ar gom tákibolla dua gorí. Aijja RCM Arfat channel-ottún onorálla arekbar video loiyóre házir óiyi, onorá soódde RCM Arfat channel. Aññí así onorár fúañti Muhammod Hares. Aijjar video mazé añára Mistor Muhibullah sáfor babute ekkána gorí saiyum. Zibá Mistor Muhibullah sáf gelde Septemboror 29 tarikor din raitor 5:30 baze hodún maincé zaiyóre guli mariyóre mari félaiyé. Tóile añárar Mistor Muhibullah sáfolla already endila police report goijjé diyó endila asé, endila Bangladecor court-ot, adalotot íbar babute case soledde yían tó onorá añára beggúne zani. Tóile Bangladecor pulicor torfóttun zin manúic dóijje, dui tin zon lóta dóijje. Tóile Bangladecor gormentottun zin manúic dóijje, itarar torfóttun aijjó kada honó support neelai no fare. Hontará maijjé dé, ki tuáñra maijjó dé né, ki tuáñrare ar hodúne mara baiyé dé né, ki tuáñra tiañ foicá di razi óiyoré Mistor Muhibullah sáfore maijjó dé né. Yián aijjó honókkan support uçí nuaiyé, innan onorá yó tó zano. Tóile zin manúic óre dóijje Bangladecor gormentottún, iín ki sóiyi ARSA-r supporter ókkol, ki ARSA-ye sóiyi manúic ínoddin mara baiyé dé endila manúic ókkol né, ki oinno oinno tonzim ókkole gúc diyoré mara baiyé dé endila manúic ókkol né, yián añára onoráttun sóiyi gorí zanon sa. Añára hákikot ki nosolot ki sóiyi ki na sóiyi ki nozaní, añára aij foijjonto ín loiyóre thanathani gorát así. Mumikká aró thanathani goríbo dé endila tákibo endila surot dahá za. Tóile zin Bangladecor gormente refugee kempottún zaiyóre asami dóijje, itará ki asóle sóiyi sóiyi Muhibullare maijjé dé óine? Tóile iín óiye dé hodún cufár uore dóijje dé. Sóiyi ítara maijjé dé óine noóne, yían kintu aijjó adalotottú yó hoi no fare, honó kuçottú yó hoi no fare, honó pulic stecinottú yó honókkan aijjó support noói. Tóile manúic hodúnore dóri loi zaiyóre Bangladecor mazé zeéñtte Accó Kaingor mazé raké, añárar hotár mazé Accó Kaing hoó deri. Ziyán manúic tanúic dóri dari loi zaiyóre raké. Tóile éçe manúicoré bout mara dóra goré, sóiyi information neelibólla. Tóile zin manúic dóijje ítararé honó nomariyóre raikké dé endila honó. Tuñí aññí onorá no dekí dé, yíanolla bóliyóre ítararé óro górot zamai raikké fán goríyoré raikké falla yían añáttu dé onottún monot tákileyó, kintu ítararé mariyóre éçe uggúa gorí félaiye. Yá support bair goríbolla. Bangladecor mazé zeéñtte report dosontone náki osontone ki hoó, añáttu eddur spelling service no yíanolla. Tóile ére ítara zeéñtte ítararé dóriyoré loi zaiyóre raikké, todonto goríbo, eéñtte ítararé ére maribó dé, rakíbolla endila zaga dó no tákibo, ítararé en mara mari. Tóile zin manúicoré dóijje, manúic ín honó añár egana, añár decitta, añár faijja endila dé no. Just example, añár koum, añár decitta dé. Onorár bútottún abar honíkkattún endila confuse óile óit faro. Manúic dóijje dé inor mazé tuáñrár egana niki, tuáñrár decitta niki, tuáñrár faijja niki. Hás gorí no, añár honó femilir bútottún honó Bangladecót nái, tarforeyó nizor koum. Yíanolla bóliyóre nize zeddúr buzí, eddúr onorár muúntu share gorí diyum dilam. Tóile añára onorá zará aijjó foijjonto same gorát asíya, hás gorí añára iínoré bon goríyoré, zin manúic Bangladecór gormente dóijje, ítarattún sóiyi honnán neeli aiyé dé, yián foijjonto añára onoráttún bordac gorón sa. Mistor Muhibullah sáfolla onoráttun zendila fure, 40 lak ró koum beggúnottún ekí torika loi, ekí sistem loi, ek dhoilla loiyóre furer, bolke aró ítarar femilittún beci furi. Faille ítarar femilire e Mistor Mohibullah sábor femilire cánti edde kamiyab ot táki fare de endilla sistem loiyóre tuáñra ítarare buzó. Zette Mistor Mohibullah sábor kúni adalotot uçíyore faisala goríbo, ette one aññí onorá zani fariyum. Tóile añára inor mazé thanathaní goríyor, thanathaní gorát añárálla honó laf nái, honó faidayo nái, iín añárálla gunari asé de bolke. Buzí to soódde noóile añárálla gunari. Bangladecór midiya ókkole, Bangladecór midiyattún, endila Bangladecór nius ókkolóttún, endila ki hoódde yían to onorá zano. Onorá dekón noó, fottí din WhatsApp gurupor mazé añára Rohingya báiyainde aní aníyore share gorén noó. Onorá zorulotot noóileyo házir gorái dedde motabek onorá dekón noó, zani faron noó. Tóile acá gorír onorá buzí faijjó, Allah taala onoráre, añáráre, ze ziyót así yían mazé sóhi salamotot táki, Mistor Mohibullah sábor asól kúni hon, íbare adalotot aní bisar gorók, yían aññíyo sai. Tóile beci hotá hoibólla no sair, cóño manúic beci hotá hoilé biyadobi. Yíanolla aijja video e foijjonto faille oinno oinno báiyaindóre share gorí diba, zará aijja foijjonto WhatsAppor kuna sibi sibiyóre lamba lamba fitana ókkol tuwai aníbolla toiyar gorér, toiyarot asé, mumkin gorí diba. Ítara foijjonto faille video re share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.